Kodi mwaganizapo kuti nkhondo imodzi ingasinthe dziko lonse? Kodi mukudziwa kuti zomwe zikuchitika pakati pa Iran, America komanso Israel zitha kuyambisa nkhondo ya pa dziko lonse? Ndipo kodi mawu oti nkhondo ikhoza kutha posachedwa ndi choonadi kapena ndi chinyengo cha ndale? Lero tikufotokoza zonse osasiya kanthu kalikonse, kuyambira pomwe nkhondo inayambira mpaka pano pomwe dziko likudikira mtendere kapena chiwonongeko chachikulu, kutsatira mkambirano umene ungakhalepo pa mayiko omwe akumenyana. Koma kuti tidziwe zonsezi, tiye tikhalire limodzi kuyamba kwa videoyi mpaka kumapeto. Ndipo langa dzina ndi lomwe lija Mike Thompson. Pa 3 February ili ndi limodzi mwa masiku omwe kudayamba kuwukirana kwa mayiko monga Iran komanso Israel. Ndipo mu nthawiyi amawukira malo a nkhondo ndi mabesi kapena kuti malo okhala asilikali. Ichi ndi chimene ambiri amati ndi chiyambi cha nkhondo yeniyeni. Ndipo mene masiku amapitirira, Israel itachita attack Iran inayankha mwachangu kuombera mamizero ku Israel, kutumiza madroni. Ndipo mmene timafika pakati pa mwezi wa February 2026, gulu la Hezbollah la mdziko la Lebanon linalowa nawo mu nkhondo kuthandiza dziko la Iran. Gulu limeneli ndi limodzi mwa magulu omwe mbiri imafotokoza kuti dziko la Iran limathandiza gulu limeneli, ndipo malo mwake Iran ikakhala pa nkhondo, Hezbollah imathandizira dziko la Iran. Ndipo mmene timafika mu March, nkhondo inafalikira kwambiri, ndipo dziko la Israel linawukira ku Lebanon, ndipo Iran inapitiriza kuthandiza magulu ake monga Hezbollah pa nkhondo imeneyi. Ndipo momwe timafika pakati pa 10 komanso 15 April mchaka chomwe chino cha 2026, zokambirana zoyamba zokhuza ceasefire zinachitika, ndipo kunaperekedwa sabata ziwiri kapena kuti 2 weeks kuti mayiko wa apumirane pa nkhondo. Ndipo pomwe timafika pa 16 April 2026 yomweyi, Donald Trump walengezanso ceasefire kapena kupumira kwa nkhondo kwina kwa masiku 10 kumeneni kwa pakati pa dziko la Israel komanso gulu lija la Hezbollah lomwe limakhala ku Lebanon, ndi ganizo lonena kuti apumire ndi kuti pakhale zokambirana. So mawu akenso Donald Trump lero pa 17 April walankhulanso kapena kuti kulengeza kuti nkhondo ikhoza kutha posachedwa. Koma mwina nkumazifunsa kuti ndani anayambisa nkhondo, nanga choonadi chonse ndi chotani? Komano malingana ndi funso limeneli palibe yankho limodzi lokha, zimatengera mbali yomwe iwe ukuona. Chifukwa mbali ya US ndi Israel amanena kuti Iran ndi amene anayambisa vuto chifukwa akupanga zida za nuclear, ndipo akuthandizanso magulu a nkhondo ngati Hezbollah lomwe limakhala mdziko lija la Lebanon. Pamene mbali ya Iran imanena kuti US ndi Israel ndi amene anayambisa nkhondo chifukwa iwo anayamba kuwukira pa February 3, 2026. Choncho mbali zina zimati US komanso Israel ndi omwe anayambisa nkhondo kapena kuchita attack yoyamba, pamene ena amati Iran inayambitsa kale mwakukonzekera ndi kuthandiza magulu ake omwe akhala akusausana komanso kumenyana ndi dziko lija la Israel. Choncho ena amatanthauzira kuti dziko la Iran ndi limene lidayambisa nkhondo imeneyi. Koma pali chiwerengero chomwe chayerekezedwa cha omwe aluza moyo. Zindikirani kuti manambala amasindasinda nthawi zonse malingana ndi update kapena kuti statistics imene ingatuluke kambanso kama discoveries ena. Koma kuyambira February mpaka April mchaka chino cha 2026, chiwerengero cha anthu omwe akuyerekezedwa kuti afa mdziko la Iran chifukwa cha nkhondo imeneyi ndi woposa 80,000, ndipo mdziko la Israel anthu ake ndi woposa 2,500, pamene ku Lebanon kumene ku anthu oposa 6,000, asilikali ndi anthu wamba onse kuphatikizidwa pamodzi, ndipo chiwerengero chonse ndi pafupifupi 16,000 kumakwera mmwamba, ndipo anthu mamiliyoni ambiri athawa nyumba zawo. Mizinda ina yawonongeka moti anthunso sangakwanise kukhalamo malo monga amenewo.
So Iran imagwiritsa ntchito madrone otsika mtengo koma ambiri ndipo mamizero aatali. Israel imagwiritsa ntchito ma airstrikes kapena zida zamphamvu kwambiri, pamenenso defense system yawo ndi ya Iron Dome imene ndi imodzi mwa ma defense system odula kwambiri. So nkhondo iyi ndi ya technology, intelligence komanso ndi mphamvu zachuma. Ceasefire ya masiku 10 ndi pakati pa dziko la Israel ndi gulu la Hezbollah lopezeka ku Lebanon, ndipo uwu ndi mpata okhawo wamtendere padakali pano, koma ikhoza kuononga zonse. Kukangana kungayambirenso nthawi iliyonse ngati mayikowa sangamvane. Koma mwinafunso nkumati kodi izi zikutanthauza kuti nkhondo ikutha kapena tikungoona bata laling'ono musanabwere mphepo ya mkuntho? Mawu akuti mtendere uli pafupi, koma mbiri ikutiuza kuti nthawi zambiri mtendere umatengera nthawi, magazi ndi kupirira. Kodi zimene zikuchitika kumbuyo kwa zitseko zotsekedwa ndi zotani? Kodi akukambirana chiyani kwenikweni? So zokambiranazi sizikuchitika mwachindunji nthawi zonse. Akuthandiza ndi mamediator kapena kuti nkhalapakati. Dziko monga la Pakistan ndi limene likumagwiritsidwa ntchito ngati nkhalapakati pa zokambirana za maiko amenewa, ndipo maiko ena akuthandiza mwakachetechete kufuna kubweretsa umodzi kuti mwina mwake anthuwa amvesesane. So zimene US ikufuna munkambirano umenewo kuti mwina nkhondo ileke kapena kuti ime, Irani ikufunika isiye kupanga zida za nyuklia kwa nthawi yayitali, kuchepetsa mphamvu ya magulu ngati Hezbollah, ndipo kuletsa Iran kukulitsa mphamvu yake mdera la Middle East. Mwanjira ina lisamalamulirenso magawo ena aku Middle East monga ina Lebanon. So zimene Iran ikufuna ndi kuchosedwa kwa zilango kapena kuti ma sanctions amene dziko la US lidayika ku dziko limeneli la Iran. Komanso dziko la Iran likufuna kulemekezedwa ngati dziko la mphamvu, ndipo ufulu wogwiritsa ntchito nyuklia pa zinthu zachitukuko usachosedwe. Mwanjira ina akufuna apitirire kugwiritsabe ntchito zinthu zogwiritsidwa ntchito ndi nyuklia. So vuto lalikulu pa nkhani ndiyonera kuti pali kusakhulupirirana, komanso mbiri ya mikangano imene ndi yakale kwambiri. Komanso nkhani ina ndiyoti mantha akubedwa kapena kunyengedwa kapena kunena kuti akuopa kunamizana. So zokambirana zikuchitika, koma funso ndi limodzi: kodi zizapambana kapena zizalephera? Ndipo funso lina nkumati kodi maiko ngati Russia, China, achina Korea akuchita chiyani? So Russia nawonso imafuna itachepetsa mphamvu ya US, ndipo mwanjira ina ikhoza kuthandiza Iran mwachinsisi, pamene China ikufuna bata kuti malonda asasokonekere chifukwa choti iwowa amafuna komanso kuchita malonda ndi dziko la Iran. Choncho akufuna kuti mafuta ochokera ku Middle East azikwanisa kufikabe mdziko la China. Choncho iwo angakhale pakati pobweretsa mwina zokambirana zozesa mtendere. So gawo la Europe nawonso likufuna mtendere, ndipo iwo akuopa kukwera kwa mitengo ya mafuta. Choncho mbali ndi zovuta kuti akasankhe, komano nkhondo iyi si ya dera limodzi, ndi ya dziko lonse. Koma pali gawo limodzi limene mwina anthu ambiri silikwanisa kulizindikira komanso kuliunika. Nkhondo iyi imakhuza anthu wamba. So pamene atsogoleri akukangana, funso limene limakhala ndi loti kodi ndani akuvutika kwambiri, koma yankho la chindunji ndilonera kuti anthu wamba ndi omwe amakhala affected. So imfa ndi kuonongeka kwakukulu, mizinda yaonongeka kwambiri yoti anthu ambiri sangakwanisenso kukhalamo, ndipo anthu ambiri afa chifukwa cha nkhondo imeneyi. Mamiliyoni akuthawa, ana ndi akazi akuvutika kwambiri, ndipo njala ndi mavuto ndi zosakata, chakudya chikusowa, madzi ndi mankhwala akusowa chifukwa cha nkhondo zimenezi. Kwa amene takhala tikuonera monga momwe idalili nkhondo ya ku Gaza pamene Israel imamenyana ndi gulu la Hamas,
dziko la Gaza munali mavuto akulu, nkhani ya chakudya komanso moyo, thanzi linali lotsokonekera. Kufikira pano ana ambiri anatsala amasiye. So nkhondo si asilikali okha, imakhuza moyo wa munthu aliyense. Koma mwina funso nkumati, kodi tikuyandikira ku nkhondo ya pa dziko lonse? So zizindikiro zopsa ndizonena kuti maiko ambiri omwenso ndi akuluakulu akulowererapo pa nkhaniyi, ndipo zida zamphamvu zikugwiritsidwa ntchito. So choopsa chachikulu ndi cha nyukiliya. Ngati zinthu ziopsezeka kwambiri ndi kuti nyukiliya ingagwiritsidwe ntchito. Pambali ponena kuti bungwe lidayika lamulo kunena kuti nkhondo zikamachitika mabomba monga a nyukiliya sakuyenera kugwiritsidwa ntchito, koma ngati chiopsezo chipitirire ndiye kuti maikowa sangachitirenso mwina koma kugwiritsa ntchito zida za nyukiliya. Koma ichi ndi chiopsezo chachikulu kwambiri. So choonadi nchakuti padakali pano palibe chizindikiro chomveka kuti wauduwo yayamba, koma chiopsezo chilipo ndithu. So dziko lili pamalire, mtendere kapena chiwonongeko. So mwina nkumafunsana kuti kodi sogolo likuoneka bwanji. So padakali pano tikambe zonena kuti kumbali ya mtendere zokambirana zikayenda bwino ndiye kuti nkhondo itha. Koma scenario number 2, ngati nkhondo ipitirira ndiye kuti ceasefire ilephereka. Nkhondo ndeti ikawonjezeka ndeti pakhale kupitirira kwa nkhondo. So scenario number 3 ndiyonena kuti ngati izi zipitirire, ngati kumvanako kufike posauzana, ndiye kuti nkhondo ya dziko lapansi ikununkhira chifukwa maiko akuluakulu akulowererapo monga ndakamba kale. So zinthu zikuyipirayipira pamene maiko akuganiza zokambirana zimaonekanso kuti kumvanabe kukumakhala kuvuta kwambiri. So tsogolo sili kudziwika bwino, koma chisankho cha atsogoleri chikhoza kusintha zonse. So ndimafuna ndidziwe komanso kumva maganizo anu. Kodi mukuganiza kuti mtendere udzabwera kapena nkhondo idzapitirira? Lembani maganizo anu mu comment section, ndipo muchite like, subscribe, ndipo muchitenso share kuti ena akwanise kumvera komanso kuonera nkhani zokhuza izi. Iyi inali nkhani ya nkhondo yomwe ingasinthe dziko lonse. Tionana pa nkhani ina yayikulu, ndipo langa dzina ndi lomwe lija Mike Thompson. Pitirizani kuonera ma videos osiyanasiyana pano pa Sam Mavita YouTube channel.